Еицырдыруа аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Шьалуа Инал-иԥа изку ахԥатәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа хыркәшоуп. Сынтәатәи аԥхьарақәа иубилеитәын, аҵарауаҩ ду диижьҭеи 100 шықәса ҵит. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, Инал-иԥа изку аԥхьарақәа рылҵшәақәа ҳрылацәажәарц ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу нарҭдырра ацентр аиҳабы Зураб Џьота-иԥа Џьапуа. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ишеилышәкааз еиԥш, нас ҳалацәажәоит ари амчыбжь азы Аԥсны имҩаԥысуаз Инал-иԥа изку жәларбжьаратәи аԥхьарақәа. Зегь раԥхьаӡагьы еилаҳкаарц иаҳҭаху, иааидкыланы ишԥамҩаԥыси иара, насгьы аԥхьара змаз аҵарауаа заҟаҩы алахәыдаз? Иааидкылан иугозар, ахԥатәи Инал-иԥатәи аԥхьарақәа, Инал-иԥа изку аԥхьарақәа аҩаӡара бзианы имҩаԥысит. Арҭ аԥхьарақәа еиҿкаауп 2007 шықәса раахыс. Рымҩаԥгара азыӡбан иҟоуп, хәыҷӡак аҭоурых атәы ҳҳәозар, 2007 рзыҳәан имҩаԥысит актәи аԥхьарақәа, 2011 шықәса азыҳәан имҩаԥысит аҩбатәи аԥхьарақәа, дара рпрограммақәа абра исымоуп. Егьи нас 2016 шықәса азыҳәан уажәтәи ахԥатәи аԥхьарақәа. Абри аханатә инаркны ацашьа убозар, амҩаԥысшьа, сгәанала, абри ахатәы традициа ҟанаҵошәа збоит, ҟарҵошәа збоит абарҭ аԥхьарақәа. Изеиҿаҳкаа, иаҳҳәап, Инал-иԥа изку аԥхьарақәа. Изеиҿаҳкааз убри азоуп, иара ихаҭара, иара имҽхак, иҭҵаарадырратә мҽхакы азгәаҭаны, насгьы иара агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭақәа зегьы, аетнографиа, аҭоурых, афольклор, алитература, абызшәа зегь имҽхан, амҽханакуеит иара ихаҭара, иара иҭҵаарадырратә ҭынха. Убри аҟынтәи уажәтәи аԥхьарақәа рҿын, иаҳҳәап, еиҳараӡак ҷыдарақәас иаҳа иамоу ҳәа уҳәозар, дара аԥсуа ҵарауаа, Аԥснытәи аҵарауаа маҷҩымкәа иалахәын. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аҿарацәа маҷҩымкәа иҟан. Насгьы аҳәаақәа, агеографиа иаҳа-иаҳа иарҭбаауеит ари афорум. Избан акәзар, иаҳҳәап, сынтәа далахәын Москва Урыстәылатәи аетнографиа институт, аетнологиа институт адиректор, егьи Махачкалатәи абызшәеи алитературеи аҟазареи ринститут адиректор, егьырҭ аҵарауаа дуқәа, Аԥсны ибзианы еицырдыруа Пола Гарб, зҳәаз еиԥш, нас иарбеи аетнологиа институт аҟынтәи антропологцәа алахәын, зҳәаз еиԥш, насгьы иааз рҟынтәигьы аҿарацәа маҷҩымкәа иҟан. Сара излазбо ала, абри, иаҳҳәап, уажәтәи аԥхьарақәа иаҳдырбеит абри уашьҭантәи аԥхьарақәа раан ишьҭыхтәу ахырхарҭа, иаҳҳәап, иԥсахтәу, ҽакала изызнеитәу, аха иҟалаз уиоуп, зегь раҳа ихадараны сара исԥхьаӡо, абри аханатә, Инал-иԥатәи аԥхьарақәа ҳәа ицәырызгоз ауаа среиуоуп сара, еиҿызкаауаз. Убысҟан иаҳӡбоз, убысҟан иҳамаз агәаанагара ишиашоу иаҳа-иаҳа избо салагеит, избан акәзар, Инал-иԥатәи аԥхьарақәа, абри аԥсуа ҭҵаара зегьы, аԥсуа ҭҵаара зегьы, аԥсуа ҭҵааратә институт ахала акәымкәаны, аԥсуа ҭҵаара зегьы, абри ишԥасҳәари, адунеи амҽхак зырҭбаауа, насгьы ҳахьӡ шьҭызхуа ракәны иҟалоит ҳәа агәыӷра ҳаман, убыс иҟало иалагеит. Анаҩстәи сызҵаара, нас, Шьалуа Инал-иԥа аус здиулоз ахырхарҭақәа рацәан ҳаԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Иара абри аконференциагьы асекциақәа рыла еихшан. Араҟа уажәраанӡагьы шәцәажәараҿы ишәҳәеит, нас, аҿарацәа, аҵарадырра знапы алаку алахәын ҳәа. Иҟоума убарҭ рахьынтәи иаҳа шәара иалышәкаауа ажәахәқәа ҟазҵаз рҟынтәи, насгьы иаҳа убырҭ хырхарҭас иззааҭгылоз? Ишысҳәаз еиԥш, араҟа Ахырхарҭақәа маҷымкәан иҟан, абри уажәраанӡа иаҳҳәоз амаҭәарқәа зегь рыла, аҭоурых алагьы, афольклорҭҵаара, алитератураҭҵаарала, зҳәаз еиԥш, асекциақәа ус руан, раԥхьа аартра ыҟан, апленартә еилатәара, асекциақәа ус руан уаҟа. Сара хаҭала асекциақәа зегьы срылахәымызт, ус еиԥш аҭагылазаашьа сымамызт, аха аихшьалара ҟаҳҵеит, ишԥасҳәари, аԥхьарақәа раркраан, рхыркәшараан, уаҟа асекциақәа иреиҳабыз злацәажәаз ала, даараӡа аҿыцрақәа, азнеишьа ҿыцқәа зманы, ҵакы бзианы, ҩаӡара ҳаракыла иҟаз ажәахәқәа ҟаҵан. Урҭ зегьы анаҳбо убасҟаноуп, абри дара ҭыжьны ианыҟалалак, аԥхьаҩ ианиоулак, насгьы сынтәатәи аԥхьарақәа, ахԥатәи аԥхьарақәа ирхьаҳагӡеит, иара аҩбатәи аԥхьарақәа ртәи аматериалқәа урҭ ҭыҵит, иҭыжьны иҟалеит, уигьы даара ихьӡароуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Насгьы иара Инал-иԥа иусумҭақәа рхаҭақәа ҩ-томк ҭыҵит, егьи акыраамҭа иара иԥшәма ԥҳәыс Мира Константин-иԥҳа аџьабаа здылбалоз, Убыхи ҳәа иусумҭа, аубыхқәа ирызку иусумҭа ҭыҵит. Убригьы ихьӡаран исыԥхьаӡоит. Нас еиҭасҳәахуеит, аҿарацәа ахьалахәыз, избан иаҳа иаҵшьны изаҳҳәо, иаҵшьны изаҳҳәо убри азоуп. Уи зехьынџьара усоуп, иаҳҳәап, ирацәаҩны иҟан Нхыҵ Кавказынтәи, Ашьха Кавказынтәи аҵарауаа, иара Урыстәыла зегьы, Москвантәи, Санкт-Петербургнтәи, аха ҳара ҳхаҭақәа, ҳа ҳаҩныҵҟатәи ҳҵарауаа, аҿарацәа ралахәра иаҳа иаҵшьны изысҳәо убри азоуп, хымԥада, абиԥарақәа реимадара аҭҵаарадырраҿ иҟамлар, нас ашьақәыргылара уамашәа иуадаҩуп. Даҽа профессионалк, даҽа занааҭк змоу ауаҩ иааӡара иаҳа имариазар ҟалап, аҵарауаҩ иааӡара даара акраҵанакуеит. Уи аҟынтәи ҳара ҳҵарауаа аҿарацәа аԥышәа роуеит, иаҳҳәап, аспирантцәа зхала зырхәқәаз ыҟоуп, рықәгыларақәа бзиан, рыҩаӡара бзиан, аконференциақәа рҭ аԥхьарақәагьы ааӡаратә ҟазшьа рымоуп, ааӡаратә ҟазшьа. Ари ҳҳәарап, хьӡык ҳарҳанда ҳәа акәӡам аԥхьарақәа рымҩаԥгара заԥшьго. Ари ҳара ҳаҭҵаарадырра мҩақәнаҵап, ишьҭнахып ҳәоуп. Уи аганахьала, хымԥада, ииашан ишәҳәеит, абри аҿарацәа ралахәра иалкаауа аҭыԥ амоуп. Аха аҿарацәа зҿыԥшша, егьырҭ аиҳабацәа абиԥара, аиҳабыра абиԥара иаҵанакуа аҵарауаагьы маҷымкәа иҟан, уигьы даараӡа ихьӡароуп ҳәа сыԥхьаӡоит иахьатәи ҳаԥхьарақәа рзы. Инал-иԥа изку жәларбжьаратәи аԥхьарақәа хымԥада ҩаԥхьа ҳара иҭарзыхынҳәуеит, уажәы ҷыдала шәазааҭгыларц сҭахуп иара Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ихаҭара. Шәара уи лымкаала ибзианы дышәдыруан, дзеиԥшра уаҩыз, дзеиԥшраз, насгьы абри лымкаала аҿарацәа аус рыдиулон рҳәоит дара. Иарбан цхыраароу ириҭоз? Насыԥ сыман ҳәа исыԥхьаӡоит абри Шалуа Инал-иԥа, исгәалашәоит, уи сгәалашәараҿ инхеит, абри Москва аспирантура сҭалан санааи, Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа сирдырит, абри аҷкәын аспирантура дҭалеит адунеитә литература институт аҿы ҳәа исгәалашәоит, иара диетнограф дуӡӡан, ҵарауаҩ дуӡӡан, абри иоура кьаҿын, идыррақәа заҟа еиҳаз аҟара. Исгәалашәоит, абри сылақәа еимданы сгәыдикылеит. Уи са сзыҳәан акраҳәон. Аҿарацәа рааӡараҿы Шалуа Денис-иԥа иҟаиҵахьаз даара ирацәоуп. Иаҳҳәап, ҳҵарауаа дуқәа рхырхарҭа ылызхуаз реиуан, иаҳҳәап, Владислав Арӡынба, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аԥшьгаҩ, ашьаҭаҿ игылоу егьи аҵарауаҩ ду, абри аԥсуаа, Аԥсны аҭоурых аҵараҿын, ахатцәа рҭоурых, ахетцәа рҭоурых аҵак ду амоуп ҳәа раԥхьа иабжьызгаз Владислав Арӡынба Шалуа Инал-иԥа иоуп. Егьырҭ ҳҵарауаа рацәаҩны имаҷымкәа аҭоурыхҭҵаара аганахьала, иаҳҳәап, антропологиа, Пиотр Кәыҵниа антропологиахь ицара, убри хырхарҭан ишьҭихыртә еиԥш аҟаҵараҿы ирацәаҩӡаны иҟоуп аҵарауаа Шалуа Денис-иԥа амҩа иқәиҵоз. Уи изыҟаиҵоз еилкаауп, аԥсуа ҭҵаара, аԥсуа наука, гуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭақәа, ишԥасҳәари, крыҟоуп, иҵаулоуп, убырҭ зегьы-зегь ҳрыхьӡартә еиԥш, ари нымхартә еиԥш, егьи ҽакнымхартә еиԥш иаҳҳәап, са исгәалашәоит иахьеиԥш, иаҳҳәап, абри аклассикатә бызшәақәа рҿы заҟа ҳаԥсыҽу рдыррақәа, рдырра шаҭаху, макьанагьы уи ииҳәоз азҵаара шыҟац иҟоуп, макьана ихамырҭәаакәан зҳәаз еиԥш ирацәаӡаны иҟоуп. Ҳҭоурых аҵкарқәа зегьы рҿы даҽа насыԥкгьы сыман, иаҳҳәап, исгәалашәоит аибашьра алагара акгьы агмызт, мызқәак ракәын иахьынӡасгәалашәо, Маикоп ақалақь аҿы имҩаԥысуан адунеи жәларбжьаратәи конгресск, убра Шалуа Денис-иԥа сицны салахәын, егьырҭ аҵарауаа гәыԥҩык ыҟан. Исгәалашәоит, убри иқәгылашьа, ицәажәашьа, насгьы аҵарауаа дуқәа уа еизаз, Европантәи, Урыстәылантәи, зҳәаз еиԥш, Американтәи, ишиҿцәажәоз, иҩаӡара заҟа ыҟаз. Сара, ишԥасҳәари, аамҭак, абри ауаҩы сахьицаныз аамҭа маҷк акәзаргьы, даараӡа инасыԥуп. Шалуа Инал-иԥа ихьӡ, иҭынха аԥсуа ҭҵаараҿ, ҳаԥсадгьыл азыҳәан, Аԥсны азыҳәан, ишԥашәасҳәари, рҵакы ус иааинрысланы аҳәара ауӡом, ҳәашьа амаӡам, ишәгәаласыршәоит, иаҳҳәап, абри ишәҟәқәак, иусумҭақәа ааҭыҵцыԥхьаӡа ирыцыз аҭыӡшәа. Уи ус баша иҟалаӡомызт, избан акәзар, ҳара ҳазҭахымыз, ҳҳәынҭқарра зҭахымыз, ҳара жәларык ҳа ҳасабала ҳаҟазаара, ҳҭоурых зҭахымыз, хымԥада иргәамԥхоз иҩуан Шалуа Денис-иԥа. Значит, иҟан ус еиԥш, иара иусумҭақәа зегьы-зегьы, зегьы-зегьы, иара иаҳҳәап, ихазы игоу ашәҟәқәа рыдагьы, иара истатиақәагьы аенциклопедиатә ҟазшьа рымоуп. Абри, ишԥасҳәари, еиуеиԥшым амаҭәарқәа еилаҵаны рызнеира, еилаҵаны рышьҭыхшьа дақәшәон. Уи зҟазшьоу, хымԥада, шьаҭанкыла иазыҟаҵоу аҵарауаҩ ду иоуп, насгьы азыҟаҵарадагьы аԥсабара изнаҭаз, аԥсабара изнаҭаз ауаҩ иоуп. Нас ара шәцәажәараҿы ишәҳәеит, усумҭак аус анадиулоз, насгьы аҭыжьрақәа раан аҿагыларақәа ыҟан, хымԥада, шәцәажәараҿы ишазгәашәҭаз еиԥш, аха урҭ риааирагьы илшон иара. Убригьы ишԥаҟаз, ишԥамҩаԥысуаз убарҭ ахҭысқәагьы маҷӡак? Са, ус иҟоуп, адунеи ус еиҿартәуп, уи ҳара иаҳмыӡбозар акәхап. Шалуа Денис-иԥа абри аԥсуа ҭҵаара, аԥсуа наука, агуманитартә ҭҵаарадырра, ишԥашәасҳәари, аиҿкааҩцәа дреиуоуп, абри ахацыркцәа дреиуоуп. Насгьы ихацыркны уа даанымгылакәан абри, ишԥасҳәари, изгаӡаз, акыр инаскьазгаз дреиуоуп. Насгьы аԥсуа ҭҵаара изыԥсуа ҭҵаарахомызт, иаҳҳәап, аҳәаақәа дырҭымҵызҭгьы. Аԥсуа ҭҵаара аҳәаақәа дырҭыҵны Кавказ ҭҵаара аҟынӡа днеит. Уимоу адунеитә ҳәаақәа рҟынӡа ихигалеит. Убри аҟынтәи абри амҩаҿы аҵарауаҩ хымԥада еиуеиԥшым аԥынгылақәа иман. Заҟа ҳҭахыз, заҟа уҭахыз аԥынгылақәа ыҟан. Иҵашьыцуаз рацәаҩын. Иҵашьыцуаз рацәаҩын, даараӡа, Шалуа Денис-иԥа. Иҟоуп иара иԥшәма ԥҳәыс иҵәахны илымоуп, иархив аҿы ишьҭоуп, урҭ иҟалап хаз шәҟәынгьы иҭыҵны иҟалозар, иарбан рецензиа еиқәаҵәақәаз ирыҩуаз Шалуа Денис-иԥа ишәҟәқәа рзы ҳәа. Уи зыҩуазгьы ҵарауаа дуқәан. Ус, иаҳҳәап, аганахь игылақәаз ракәӡамызт. Адунеи аҿы иҟоуп еиҭахгьы обиективтә ҵарауаа. Урҭ даараӡа, иаҳҳәап, уажәы иара иусумҭа аԥсуаа ретнокультуратә ҭоурых захьӡуз аҭоурых азҵаарақәа захьӡыз аусумҭа анҭыҵ 1976 шықәса азыҳәаны, даара ҿагылара ӷәӷәа иуит. Ҿагылара ӷәӷәа иуит убысҟан, адунеи зыхьӡ-здыруа аҵарауаҩ Коростовцев, аҵарауаҩ ипозициақәа зыхьчоз астатиа иҩит. Убасҟан Владислав Арӡынба рецензиа иҩит. Убри ашәҟәы ахьчара, апозициақәа ахьчара иазкны, убас ирацәаны аҿагыларақәа ыҟан. Хымԥада, даҽакала иуҳәозар, аҵарауаҩ ду акыр агәыԥжәарақәа дрықәшәон. Иааҟәымҵӡакәа дрықәшәон, аха ииашаны иазгәашәҭеит шәызҵаараҿы абри аиааишьа. Уи аиааишьа ақәшәарагьы Шалуа Денис-иԥа даараӡа дуаҩы аамысҭашәан. Уамашәа дуаҩы аамысҭашәан. Убарҭ аиааишьа идақәшәон, са ишызбоз ала, сшазхәыцуа ала абри, ну, абас иаҳҳәап, ишԥарҳәо, философиала изызнеитәыз ус дазнеиуан, аха уеизгьы, хымԥада, иааигәаны идикылон. Хымԥада иааигәаны идикылон, акыр игәы ԥнажәон, акыр изеизыкәкәон. Аха, ишаҳбо, риааишьа дақәшәон, риааишьа дақәшәон. Нас ирацәоуп Шьалуа Инал-иԥа инапы иҵихыз аусумҭақәа. Урҭ зегьы шәҟәны иҭыжьуп, аԥсышәала иҭыжьу маҷӡам, аха иҟоуп, еиҳагьы еиҳазар ҟалап урысшәала иҭыжьу. Шалуа Инал-иԥа ирацәаны имоуп аԥсышәала аусумҭақәа. Аԥсышәала ирацәаны иҟоуп, еиҳараӡак аԥсышәала иҟоу зызку алитературатә ҭҵаароуп. Алитературатә ҭҵаара. Егьыс иусумҭақәа еиҳараӡак, 99% уҳәар ауеит, аурыс бызшәала иҟоуп. Ус изыҟоу уи ауп, акы, Шалуа Денис-иԥа иаамҭа азыҳәаны, иаҳҳәап, атерминологиа, аԥсшәа, аҭҵаамҭа аԥсышәала иҩырц азыҳәаны ус адуланы иҟамызт, иара аԥсшәа бзиаӡаны идыруан. Аха даҽакгьы, иҟалап уи хадаразаргьы, абри иара иҭҵаамҭақәа ицәыригоз адокументқәа, иҟаиҵоз алкаақәа, аԥхьаҩ, ишырҳәо еиԥш, анҭыҵтәи аԥхьаҩ ибарц азыҳәан, иаҳарц азыҳәан. Избан акәзар, уи хадаран, хымԥада, уи иахьагьы ихадароуп, иахьагьы ихадароуп. Избан акәзар, абри Шалуа Инал-иԥа, са сгәы иаанагоит ус, адунеи аҿы дызиз, адунеи аҿы дзыҟаз, иԥсы зҭаз убри амиссиак иман, хымԥада, амиссиа, ус уҳәар ҟалозар. Убри Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аԥсуаа, иусумҭа дуӡӡа, ажәларқәа ирацәаҩны ирымаӡам ус еиԥш аусумҭа, аԥсуаа захьӡу иусумҭа иаҳҳәап, аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи рӡыргара, рцәыргара, нас рӡыргара, абри са сгәы иаанагоит, иара ихадароу имиссиа акәзароуп ҳәа. Аҟынтәи убри зегьы ираҳарц, зегьы ираҳарц азыҳәа акәхоит еиҳараӡак иусумҭақәа урысшәала изыҟаз, амзар, са сгәанала, иаҳагьы еиӷьны иҳәон, егьиуан аԥсышәала. Нас абарҭ ашәҟәқәа ҳазлацәажәо иахьа иаҳҳәарц ҳалшоит, зынӡагьы ауаҩы инапаҿы иоуӡом. Сиашамзаргьы сшәыриаша, аха шәгәы ишԥаанаго, аԥхьаҟа иара изызҳауа аҿар рзыҳәан, аҭҵаарадырра знапы алаку рзыҳәан, абарҭ аусумҭақәа рнапы рҿы ироурц азыҳәан урҭ ашәҟәқәа аиҭаҭыжьра аҭахӡами? Иаҭахуп, хымԥада иаҭахуп аиҭаҭыжьра. Ара абас ҳҳәар ауеит, абри Шалуа Денис-иԥа иеиԥш иҟоу аҵарауаҩ ду иҭынха, иҭҵаарадырратә ҭынха, уи иара мацара итәӡам. Уи ҳажәлар зегьы ртәоуп, ҳажәлар рҭоурых атәоуп. Аҟынтәи еиҿкааны абри рҿиаратә гәыԥ аԥҵаны, иахьеи уахеи иаҿны, аҭыжьра иазырхианы, абас еиԥш иҟарҵароуп, хымԥада. Уи аганахьала ҳара иҳагу даара ирацәоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Аԥсуа ҭҵааратә институт, егьи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, хымԥада иҳагу рацәоуп. Аха иҟоуп, иаԥҵан аамҭак азын абри аҳәынҭқарратә комиссиа, Шалуа Инал-иԥа иусумҭақәа аҭыжьра рхиаразын, рҭыжьразы ҳәа, аха, нас, уи ишԥасҳәари, уи аус аурц азыҳәан иҵегь аиҿкааратә усқәа аҭахуп, уи аганахьала аԥсыҽра ҳамоуп. Араҟа иааџьоушьаратә абри иҟоуп аҿырԥштәқәа, хымԥада, адунеи аҿы, иаҳҳәап, аҵарауаҩ ду иԥшәма ԥҳәыс, лыԥсҭазаара зегь лыԥшәма ирҿиара ианазылкуа, аха араҟа абри, са исыздыруам, иуникалтәу ҟазшьоуп ҳәа сгәы иаанагоит Мира Константин-иԥҳа лусура абри аганахьала. Сара Шалуа Денис-иԥа идунеи иԥсахзар аахыс уи аԥҳәыс са издыруеит агәра ганы, лусқәа зегьы уаҳа, иҟалап, уаҳа даҽа уск лымаӡам, абри лыԥшәма иархив, инапылаҩырақәа, убарҭ реиҿкаара, аҭыжьра рызырхиара дшаҿу даҿуп. Уажәааигәа исымҩатәны исҳәоит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум еицҿакны ирыӡбеит, еицҿакны рыбжьы рҭиит Мира Константин-иԥҳа абри Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа лалхра азыҳәан, убыс еиԥш лыҭара азыҳәан, убыс еиԥш ахьӡ лыхҵаразын. Убригьы са сгәанала даара ихәҭаны иҟаҵоуп. Убри лусура иабзоураны иахьа иҭыжьны иҳамоуп хԥа-ԥшьба усумҭа. Даҽа зҵаарак, иара убри алагьы ҳаицәажәара хҳаркәшоит, нас, жәларбжьаратәи Инал-иԥа изку аԥхьарақәа анаҩс аԥхьаҟа ирыцҵахома, насгьы ҵакыс иамои абас еиԥш иҟоу аконференциақәа рымҩаԥгара? Аԥсуа ҭҵаара, аԥсуа наука, гуманитартә ҭҵаарадыррақәа роуп ҳазҿу, нас араҟа еиҳарак аҿиара азыҳәан имҿиар ҟалаӡом, хымԥада, ԥхьаҟа имцар ҟалаӡом, аҿиара азыҳәаны абри Инал-иԥа ихьӡ зху аԥхьарақәа, Инал-иԥа изку аԥхьарақәа рҵакы ҷыдоуп даара, иҷыдоу аҵакы рымоуп. Избан акәзар, даҽа ҵарауаҩык ихьӡ аҳәара мариам, абри агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭақәа зегьы зымҽхазкуа. Уи акы. Иҩбахаз абри, саналагоз исҳәеит, абри аԥсуа ҭҵаара аӡыргара аҭахуп, аԥсуа ҭҵаара аҽырҵаулара аҭахуп, аԥсуа ҭҵаараҿы аҿарацәа рааӡара аҭахуп. Ишԥасҳәари, аԥсуа ҭҵаара ҿиарц азыҳәаны, егьырҭ аҵарауаа, Аԥсны анҭыҵтәи аҵарауаа, аколлегацәа, адунеи аҿы еиуеиԥшым, иаҳҳәап, Урыстәыла анҭыҵ инхо аус зуа реидкылара аҭахуп, Аԥсны реидкылара, Аԥсны, иаҳҳәап, рааԥхьара, Аԥсны, иаҳҳәап, рцәажәарақәа, ргәаанагарақәа, ражәахәқәа рыҟаҵара. Убри аганахьала абри даараӡа, ишԥасҳәари, иманшәалоу, даараӡа зҵакы хадароу акәны иҟоуп абри Инал-иԥа изку аԥхьарақәа рымҩаԥгара. Аԥхьаҟа рымҩаԥгара шаҭаху еиҳагьы агәра ҳго ҳалагеит, насгьы убас еиԥш иҟан, иаҳҳәап, быжьба рзыҳәан имҩаԥаҳгеит ҳара, аханатә ишаҳаӡбаз ус акәын, есхышықәса имҩаԥаҳгалоит ҳәа. Аха ус иалҵит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, быжьба рзы имҩаԥаҳгеит, быжьба рышьҭахь актәи аԥхьарақәа 11 рзоуп ианымҩаԥаҳгаз, 11 рышьҭахь 16 рзоуп ианымҩаԥаҳгаз. Ажәакала, ами аԥхьа ишыӡбаз, есхышықәса ҳалымшо ҳаауан, аха уажәшьҭан рахыс иахьа уажәтәи аԥхьарақәа раан иҳаӡбеит еиҭахгьы, есхышықәса имҩаԥаҳгаларц азыҳәан, са сгәанала, убас иагьаҭахуп, еиҳа ҳаҭҵаарадырра аиҿкаара аганахьала. Аиашаз, нас, ас еиԥш иҟоу ҳҵарауаа рыхьӡ еснагь еиҭаҳәалатәуп, иӡыргалатәуп, хымԥада уи аԥхьатәи хҟатәи усқәоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳдырраҭара шәхахь иалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уаха ҳастудиа ҿыц асны даҳҭан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау нарҭдырра ацентр ахантәаҩы Зураб Џьота-иԥа Џьапуа. Ҳара ҳалацәажәон Инал-иԥа изку жәларбжьаратәи ахԥатәи аԥхьарақәа. Ари ахантәаҩы бааԥс.